Awle, tuiṭum ah thuthang duh um zet le mipi pawl ih thil thup rero mi SAC Kawl ralhrang pawl cu CNO, CNDF le CNA, CNF in dotlang dingah lungrualnak an rak nei zo timi thuthang hi a si. SAC Kawl ralhrang pawl cu Kalaymyo lam ihsin Vuibula ah cutiin Falam lam ah si maw, Chin rampi ah ziangtin maw cangvaihnak nei dingin mi ralkap ziangmawzat thazaang thawn an hung so ih, cumi SAC Kawl ralhrang pawl dotlang dingah CNO, CNDF le CNA, CNF khal in timtuahnak ṭha le hmunkhat te ah dotlang dingin an rak nei zo thu kan rak theihmi a si. Himi thuthang ṭuantlang ding ih a theitu Chin mipi pawl cun kan lung a hmui in a theitu hmuahhmuah in Chin ram ah remdaihnak lengthlang sehla timi le Chin ram ah lungrualnak a takin thlengnak si hram sehla timi hi online parah le thuthang dangdang khalah siar ding le hmuh ding a tam nasa. Himi tuiṭum hmunkhat te ih kan dotlang thei, kan ṭuantlang thei taktak a si ahcun kan lungrualnak ah si hram seh timi hi mipi pawl thlacamnak le mipi pawl ih saduhthah taktak cu a rak si. Himi SAC Kawl ralhrang pawl, Chin ram pan ih a hung so pawl, himi CNO, CNF le CNA, CNF in ṭuantlang taktak in hmunkhat te ah an do ih an dotlang taktak a si ahcun nehnak cu kan hmuh tengteng ding timi hi mipi pawl ih saduhthah le hmuh fengmi a si. Curuangah hmunkhat te ah ṭuantlang sehla nehnak co hai hram seh.